Heledd dwi, a dwi'n artist gweledol, dwi'n gymrawd cymryd dyfodol, ac fel rhan o'r gwaith dwi wedi bod yn wneud yn y blynyddoedd, mae natur yn bwysig iawn i fi, ac dwi'n cael ysbrydoliaeth o natur, ac yn y gweithdai yma o'n i eisiau rhannu pwysigrwydd natur, pwysigrwydd arafu, pwysigrwydd edrych yn fanwl ar ein amgylchfyd ni, ac cael parch tuag at ein amgylchfyd ni a natur, yn enwedig yn y dyddiau sydd ohoni ar hyn o bryd. Mae'r gwaith dwi wedi bod yn wneud ar cyswllt natur yn ddiweddar wedi bod yn bwysig iawn i greu urddas, i fod yn araf, i gael parch tuag at natur, ac enw'r gwaith yw non breuddwyd non, i gael diwrnod non yng Nghymru ac i barchu natur. Felly mae arafu bod yn natur yn ysbrydoliaeth i ni fel pobl creadigol.